Kembali lagi bersama Dapur Kirara. Kali ini saya akan memasak donat durian. Bahannya 400 gram terigu sama 1 sendok makan maizena, durian kurang lebih 200 gram, gula 3 sendok makan, pernikan 8 gram, mentega 2 sendok makan, garam setengah sendok teh, 1 butir kuning telur yang sudah dikocok, 100 ml air, sama nanti 1 sendok susu. Baik, saya akan mulai. Langsung kita masuk
Donatnya sudah mengembang. Mari kita coba. Aku panaskan dulu. Donatnya sudah selesai goreng. Sekarang kita beri topping. Toppingnya sesuai selera. Ada coklat batang, biskuit, ada keju, ada gula halus. Donatnya sudah selesai diberi topping. Sampai jumpa di dapur